Uzokothula omnye. Kunjalo ebugqirheni. Mpondo akunzima ukwakha igqirha. Hey, akunzima ukwakha igqirha. Kuqala kubekho ibhunga lekhaya, umntana uyagula unesithukuthwana, athathe umntwana asiwe egqirheni, lithi igqirha unakufa kumhlophe. Abuye abantu bazokwenza ibhunga, baphinde bamthathe abantu bamsegqirheni, kuthiwa mhlazi sizokumnikezela. Limkhuqise igqirha, limfake into zakokwalo, limqabe amayeza kokwabo, limnike imithetho, limqoqe, limqoqele ubugqirha. Lihamba lilala, lihamba livuka, lonke la xesha Mpondo lenza imithandazo, lonke la xesha Mpondo liyanqula, liyacamagusha uba lo mntana inzondelelo yakhe abe ligqirha. Kube kubi kube mnandi, kube kubi kube mnandi, kubomba sekugqirheni. Bekho incindi yakhala, bekho incindi yobusi, bekho incindi yakhala, bekho incindi yobusi. Akho kwakamakazi ekugqirheni, akho kwamakazi, akho kwamalume ebugqirheni. Uzokhukumisa igqirha sisihlalele kokwalo, wathi uyagula, wathi ufuna ukwenza igqirha. Kunani unganyamezeli nje? Kutheni ungathobi? Kutheni ufuna isoke esiqaqe amacala? Kunzima ukwakha igqirha fa. Nkosi Ngqungqushe, Nkosi Ndamase, kodwa uSampondo baba cinge manje zinkwenkwezi. Siyabulela, siyabulela.